yastajibu li wal yu'minu bi, juga menjawab panggilan Allah atas dasar beriman kepadanya. Logikanya tadi itu, Rasulullah wa lam tu'tuhu, kita tidak pernah mau menjawab panggilan Allah sementara kita berharap doa kita dijawab oleh Allah. Apa enggak bisa? Apa enggak berat sebelah? Panggilan Allah kita berat memenuhinya, sementara kita sangat berharap ada permohonan kita, seruan kita dikabulkan oleh Allah. Menjawab panggilan Allah atas dasar beriman kepadanya.